Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Radio Escuchas na bonochi. Bo servidor Ardith Mirian Martha nos te awe nochi atrobe pa nos por intercambia riba e topico di transporte publico. Pero prome ke esey nos ta bay duna un reencuentro tocante Casnan di Pueblo. Nos ta bay un corte comercial y nos ta bek. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente. Buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Sí, nos ta bek, anto nos tin ku kòrda tur dama riba Amaryllis Boutique, ku ta keda na Casco Araweg pegá ku e pompstation. Por sierto, nan ta tin pañanan masha eksklusivo pa e temporada di Pasku ku tabata ku ta tras di lomba. I ainda tin surtidonan amplio ku tur un i tur por pasa tira un bista. Amaryllis Boutique ta keda banda di pompstation na Casco Araweg. Shonnan, un bia mas bonochi, mi debe bosnan un splikashon. Siman pasá mi no tabata tei. Mi no por a diskulpá di antemano, pasobra e loke a sosodé, a sosodé den pitu, anto asina ei mi no por a haña chèns di komuniká ku e pueblo ku tur siman djarason di nobo ta skucha programa di Fundashon E Hende. Nos diskulpa, nos mas sinsero diskulpa, pero awe nos tei i nos ta promoda di duna bo informashonnan hopi balioso. Hopi hende ta yama puntra tokante Mi Kas Awor. Simplemente nos no por bai den detayes di Mi Kas Awor pasobra Mi Kas Awor ta un Pandora ku ta un black box te awe. Nun hende no sa kon e Mi Kas Awor su kontenido ta. Un kos so mi ta bisa tur hende, ta hopi straño ku ta tuma tur informashon di tur hende kaminda bo ta komo persona bo tin e derecho di privasidat, anto ku na momento ku bo ke bai hasi uso di kumpra un. Den e kas aki un bibienda, abo tin derechi di puntra i yega puntra kuantu bo ta unda e kas ta, na mi mir'é, òf unda e tekeningnan ta, na mi mir'é semper ántes, den tempunan desente, den tempunan di hendenan ku ta ta trata hende manera hende, bo ta haña un model woning pa abo por a mira delantá ta den kiko lo bo ke bai inbertí bo sèn. Anto esei Fundashon E Hende no a mira ke men nos no por duna un informashon al tanto, pero un kos ta sigur si, e echo ku ta tuma informashon di tur hende ku ta biba den e kas, kuantu bo ta gana, unda bo ta traha, kiko, kuantu e yu ta haña na voogdijraad, Tur e kuantu esun ta henda onderstand i tur e asuntunan ei bo ta tuma delantá, e ta un kos hopi tristu, pasobra mi no a pensa nunka ku un gobernashon serio i sinsero por hasi un kos asina permisibel. Awor aki e propaganda ku ta sigui rondó di mi kas awor ta splika, No, no, no desha, no perde speransa, sigui puntra e informashon, anto sigui yena ku bo, sigui yena e petishon ku bo ke pa kumpra e kas. Lamentablemente bosnan ku ta bin puntra mi, ami no sa kiko bo tin ku sigui yena, pasobra ami nunka a mira un dokumento. Nunka gobièrnu di Kòrsou No a saka un splikashon ku e dokumentonan aserka. Semper tur kos tabata superfluho. Pensa, resien m'a tene nan bisa ku nan ta bezig pa bai wak kuantu sèn nan ta aloká pa supsidio di kumpramentu di kas. Shonnan, mi ke spièrta bosnan, pasobra tokante supsidio di kumpramentu di kas no ta nada nobo. Nada, nada nobo. Fei tempu di Herman George, hopi hende a haña un kas pa kumpra i ora nan a kumpra e kas, nan a haña un supsidio den e forma ku nan tin ku paga e kas. Pero lamentablemente na kaminda e supsidio ku bo a haña a para bira un debe den bo fiansa di kumpra e kas ku bo mester a paga tur e supsidio i bek. Ke men sea alertá, tin kos na kaminda, kiko e kos ta? Nos ta bole ripití, e kos ku ta na kaminda ta un black box te ainda, pasobra niun hende na Kòrsou no por bisa ku nan ofresé mi un kas e ta kosta tantu, etsetera. Un kos nos a tende nan splika, ku bo ta haña chèns pa paga e kas den kuarenta aña. 40 aña ta hopi aña. Si bo tin, por ehèmpel, mi ta kohe un edat averahe 30 aña, bo ta haña un kas pa bo paga den 40 aña, ora bo tin 70 aña bo ta pag'é. I laga nos ta honesto, ban bèk no. Historia di ántes ta mustra ku bo ta traha 40 aña di servisio pa un kompania. Awor aki e loke por a tene bo mas tantu na trabou ku ta e echo ku nan no por kita bo sin mas for di un trabou, nan ta bai kambia e lei, esei ta bira ku tur hende ta bira super fluho pasobra dianan ya ta bon, tin un manera pa bo kita fásil. Ora bo kita si bo no tin entrada pa bo sigui paga e kas, bo ta pèrdè bo kas. I esei A sosodé ku hopi ku ta tin 40 aña di trabou, pasobra na kaminda ta tin chake, e hendenan a paga, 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 di repente nan a bisa e kas no ta na hürkoop mas, bo a pèrdè bo kas, di repente nan ta bisa bo tin un debe, shonnan bo sa sa ku tin hende riba un kas di pueblo ku nan a bende na aña 80, 65 mil florin, anto e kas di pueblo no ta ta bale preis ei. Pero ya, bo a firma 65 mil florin, e hendenan awor aki tin un debe riba e kas ku ta yega un montante di 285 mil florin i 300 piko mil florin. Esun ku ta bisa ku no ta bèrdat, nos tin e pruebanan palpable pa nos por splika ta dikon mester wak tur kos awor aki ku wowonan di falki. Anto gobièrnu, nos ta hasi apelashon na gobièrnu, no bringa Fundashon E Hende. Yuda e hendenan pasobra tin un sentensia di korte kaminda korte mes ta ratifiká ku e lokenan ku ta sosodé ku e pueblo i no ta duna e pueblo e informashon pa e pueblo por yuda su kurpa, entre otro di debenan ku a kaduká, kaminda un trahadó di Fundashon Kas Popular ta bisa na kontesta na korte ku. Nan tin e derechi di operá komo un banko komersial pasobra nan tin un permiso di Banko Sentral. Wes a puntr'é bo tin permiso, pero na Kámara di Komersio no lubidá pa ki kon bo ta inskribí. Bo ta inskribí komo un fundashon sosial. Anto e sosial ei nunka no a wòrdu ehekutá i awor aki hopi hende, hopi hende na kareda dikon pasobra nan ta risibí karta di debe akumulá si nan no sa kon e debe ei a bin. Anto awor aki nan ta haña un karta Ku un proposishon kon bo por paga e debe siendo ku hendenan tot no tin e debe. Gobièrnu, nos a tende resien señora America, Sharetti America ku ta minister di SOA splika ku tin hende, hopi hende ta paga kas na preisnan abou, anto el a splika tambe ku tin hopi hende ta biba den eksterior, anto nan tin un kas bou di nan maneho. Si bo ta biba den exterior, bo tin un cas bou di bo maneho, e ta robes. Pero si bo a permiti, mi ta usa e palabra hulandes, gedoogbeleid, pa hopi, anto e hopinan ta bo hendenan, anto e ora ei ley pa un, ley pa tur. Anto si bo ke start ku un un start di nobo, kompletamente di nobo, Fundashon E Hende ta sostené bo. Pero e loke a sosodé ku un un hende si ba favoresé i otro no, pasobra nos sa di hende ku tin kas anto ku a haña oportunidat pa kumpra un kas di pueblo ku ta traha Kon pasobra tabata tin hendenan kompinchinan ku a bende e kas, a bende e kasnan ku tres hende sigur ku nos tin den nos registrashon, siendo ku e hendenan tin nan kas privá, anto nan no tabata biba den un kas, ta kasnan ku a bin kla pa hendenan ku ta pará riba lista di espera, hendenan a haña oportunidat pa kumpra. Ke men no buska e polémika, no buska e problema, Bin ku un trato hustu, desente i transparente, pasobra e loke ta sosodé pa medio di Fundashon Kas Popular i sostené pa un gobièrnu ku tin bia ta habri boka defendé, anto tin bia ta sera boka laga pasa. Anto e ora nos ta bisa a yega e ora pa e asuntunan ei wòrdu remediá. Anto na abo ku ta biba den un kas di pueblo. ku a desha pasobra te ainda e kos no a bira un realidat, si bo ke bo ta sigui desha, pero mi ta spierta bo si, e desaroyo nan ku tin na kaminda awor aki pa Kòrsou, kaminda no yu Kòrsou ta un pida tereno, nan no tin ni sikiera bèrgwensa di konta ku tin hendenan a para 30 aña riba un lista di espera pa nan un pida tereno pa traha nan kas. Anto awor aki nan ta splika bo ku e terenonan ku a sobra ta masha limitá. Anto e masha limitá ke men konta ku abo ku ta riba e lista ei bo no ta konta, bo no ta bai haña e oportunidat. Bo sa unda bo ta bai haña oportunidat? Den e kasnan, e stapel kasnan di mi kas awor, ora abo ta forma parti di un di nan. Esei ta e meta. Anto, si esnan ku aworakí ta bibá den un kas di pueblo, ku e derechi ku despues di dos aña ku bo ta hür un kas, bo por a kumpra e kas, si bo keda sumiso, kabes abou, sin enfrentá bo gobièrnu, sin enfrentá parlamento, bo ta pèrdè tur kos. Anto despues di esei, nunka mas lo bo por kumpra un kas. Bo sa dikon? Pasobra e manera ke 10,000 hendenan ku ta indokumentá, ku nan ta bai registrá nan pa nan bira suidadanonan legal riba pais, nan tin ku haña un kas. Pasobra lei ta konta pa tur ku ta forma parti di e nashon aki. Anto nan tambe ta bai kai bou di esei. Ke men, si abo pèrdè, un tin ku drenta. Anto esun ku drenta ta drenta, e ta haña e oportunidat pa despues di dos aña ku el a drenta e kumpra e kas ku abo a biba sinkuenta òf mas aña den dje i no por a kumpra. Ke men, habri bo wowo. Habri bo boka. Pensa i aktua segun bo konsenshi. Ma bolbe duna bo un reflekshon i un informashon super válido pa duna bo un manera, un empuhe pa lanta bo fe i soño i stimulá bo pa sali pa bo derechinan. E di dos kos di kas ku nos ker a trese dilanti ta ku na otro siman nos ta saka un komunikado, nos ke splika bon kla ku tur hende ku a partisipá na e proyekto Kas di Pueblo ku a duna a inskribí i a kontribuí ku sinkuenta florin pa e kaso sirbi na korte, e kaso ta na korte. E abogado promé ku ta tin e kaso den pitu a laga e kaso kai, el a bisa e no ta sigui e kaso mas, el a duna komo motivashon si ami persona ta na kabes di e fundashon e no ta sigui ke e defensa mas. Pero mi ke bisa bon kla pa tur hende ku ta karga nòmber òf kana ku nòmber di Fundashon E Hende, nos no a haña te ainda niun depchi bèk di e abogado. Nos a manda kobra riba petishon di e pueblo pagadó, nos no haña te ainda niun depchi bèk di e abogado. Nos lo sali ku un Splikashon amplio pasobra e tempu a kai i e rumornan a kuminsá kore i nos no ta hasi permisibel pa hende pensa ku nos a haña sèn bèk òf nos tin e sènnan di e pueblo. Un persona so te ainda a haña su sinkuenta florin bèk, tabata un señora ku ta lanta fin mehinta trempan te anochi late ta manda un app, a ta zundra, e ta papia palabranan mahoso, nos a kumpli. Di manera propio di entreg'é e sinkuenta florin pa evitá ku e loke tabata sosodiendo a sali fei man. Mi ke spièrta tur hende tambe fo'i awor aki, niun hende no bin buska e sinkuenta florin bèk pasobra nos a dil esei fei trempan ku e plaka ta nèt pa paga korte, gastunan di korte i gastu di e loke e abogado a kobra. Esei ta e splikashon un bia mas i nos lo bai pone awor pretu riba blanku pa e ta marká komo parti di e historia di Fundashon E Hende. I nos ta yama awor aki bon bini na señor Andres Everitz ku ta presidente di STU ku ta para pa Sindikato Transporte Uní. E no ta un deskonosí, e tambe ta un persona ku vários bes bo a tende ta lucha na diferente manera pa e sosiedat òf pa transporte públiko, pero awe e ta komo invitado di Fundashon E Hende pasobra tin hopi pregunta ku nos komo Fundashon E Hende mes ke hasi. Riba transporte públiko, anto ta p'esei nos a invit'é pa ta den nos programa. Bon bini, señor Everitz. Danki, bon nochi, bon nochi na tur oyente. Pa mi ta un placer pa ta den programa y tur informacion cu mi por duna, manera mi ta haci semper, ami ta papia cla, sin nada di sconde, sin miedo tambe. So, ami ta para fuerte pa e berdad. Masha danki ku bo a akseptá nos invitashon i mesora nos ta kai den kas. Dikon no tin bus na bòrchi? E bòrchinan planiá den Punda i Otrabanda. Dikon no tin bus n'e dos stashonnan ei? Pasobra ora bo ta n'e stashonnan ei tin reklamonan pisá ku no tin bus. I ora bo para pa bo mira ku propio wowo, Ta berdad cu no tin bus. Ok, na mi bisa asina aki. Cu no tin bus, prome cos mi ke clarifica esaki mi pon cla, cu no tin bus, no ta falta di e bus cu tey awor aki. Locual cu ta pasa, tur e hende cu ta scucha, tin cuatershen, cuatershen un ruta. Nan ta bisa vergunning, pero nan ta yama ruta, ku ta enkargá pa kore e trayekto di rònt Kòrsou. Esaki loke ku a pasa ku dor ku esaki último añanan ku a pasa no ta tin kurso pa hendenan por a bin pa kore bùs i ami ku bo tabata un miembro di komishon, a la bes presidente di sindikato. ta representá shofèr di bùsnan, mi a reklamá hopi i tur bia mi a tende di parti di gobièrnu ku no ta tin sèn pa organisá kurso. Anto e sèn ku no ta organisá kurso, pasobra e kurso tabata kosta 300 florin tempu Fèfèk ta organis'é, awor aki e kurso ta kosta kasi 750 pa kada kurso A ku B. Anto un hende mester bira hulpchauffeur promé ke bira vergunninghouder. Hende tin ku bai pasa VVV ku ayanan ku ta na Verkeersplaat na Durentuin einan. Anto despues pa haña VVV, despues VVV ku e tin un MTS òf e tin un un PLKP keseinan ku òf un havo e por drenta ku e VV so kore bes. Pero si no tin eseinan e mester pasa un kurso ora ku ta bai pa un organisashon ku gobièrnu a pone ku ta organis'é i e kos a bira tambe ku meneer mira hopi vervel pasobra nan ta bisa e kurso ta kasi meneer komo si fuera ku ta ku ta un VVO ku ta bai anto e kurso a bira demasiado duro tambe ke men anto pero hendenan ku ta bai ta bai pero e chofer hendenan ku a bai hopi nan a skohe ku ora nan kaba ku nan bai pa bus nan a kaba nan switch bai taxi Nan no bin bus. Anto ora ke pasa, durante añanan ku un kuater sinku añanan ku a bai atras, a bin por lo menos kasi 200 i piko ruta aden. Anto e rutanan ei no ta, no tin hende pa kore nan? E rutanan no por sali pasobra no tin hende riba wachtlijst pa nan sali. Anto kada be mas hende ta bai. Mi ne aña aki 18 hende ta bai entrega ruta, tin ku entrega e ruta pasobra nan ta kumpli 65 aña. Kaminda e otro aña ku ta drenta, 14 ta drenta. Riba e shipi ku kasobra. Men praktikamente e ta un trabou di Minister Cooper. Minister Cooper ta bezig ta bringa ku e busnan en bes en bes di traha ku e busnan. Pasobra el a laga sa ku klaramente ku e no esun ku ta bai ta bai e ora ke ta pa abc ta wak kaminda e ta un hòmber inhustu. E ta sin konsenshi, pasobra e ta wak loke ku ta kumini e, pasobra abc e ta gobièrnu tin ke sèn den abc pa susidiá pa nan e konfooi keseinan. Aki banda ta nos mes ta invertí, nos mes ta invertí kumpra bus, hasi tur soort di kos ku nos tin ku paga. Un Úniko ratu, un kos ku ratu. gobièrnu ta duna ta e invoervrij, anto e invoervrij bo ta haña kada tres aña ku OB. Anto si bo kumpra outo nobo, si bo no kumpra outo nobo bo ta ye, anto pasobra mi mes a keda hopi aña sin kumpra outo, pasobra situashon no tabata bon, mi a keda kore ku e vèn ku mi tin basta ai. I otro kos ta ku gobièrnu primintí fe aña 81 ku nos kambia di gasolin bai diesel, nos ta haña gasoil barata, ku na aña 81 pa te ku aña Aña nobentanan nos tanki ta yena ku 14 elu. Ke pa e televidentenan, e oyentenan tende ku loke mi ta bisa ta hopi importante. Nos tabata yena te ku ultimo, ultimo un aña pasá nan ku e gasoil ku ta tin malu. So mi mes tabata den e komishon di energia ku a bin kuater aña largu den komishon, bin ku gasolin, gasoil bon pa e pais. Nos e tempu ei nos tabata yena nos tanki ku 70 i piku florin. Awor aki ku e oumento di gasolin ku gasoil ku a bin nos tanki ta yena 200 florin. Keme un tanki di gasoil ku tabata yena ku 14 florin. Keme laga e pueblo mes saka su sòm. Anto teniendo kuenta ku mi tin ku bai hasi un investigashon pasobra e gasoil ku ta drenta ku nos ta pone na wòki segun mi segun mi mi no sa sigur ku no ta e gasoil ku nos a palabrá den e komishon ku a bisa ku mester bin. Se gasoil ta kabando demasiado lihe. No ta papia aparte di prijs ku a subi, ta papiando ku e gasoil ta kabando demasiado lihe. Te men bo ta, loke bo ke splika e gasoil no ta e kalidat planifiká. No, eigenlijk por ta no ta por ta no ta e kalidat. Ami no por bisa spesifikamente awor aki pero konosiendo e ami 39 aña mi tin ta kore bes, konosiendo e gasoilnan ku mi a kore kuné ke esun malu ya mes, esaki ku nos bin ku mester ta Mihó kalidat e ta kabando muchu mas dia. Anto e no tabata ku ta esun nan a bisa trese un waifu ta yega na 2 aña awor aki. No, si ta e, no por ta e, paso e tabata kaba dje lei. Ta direpiente mi a ripará e último 2 lunanan aki ta bai bin e ta kabando demasiado lei. Ke men mi no sa, anto esei ta bai bira un diskushon den dianan ku ta bai bin tambe. Anto mi ke pone pa e pueblo sa ku. Ku no ta shofùr di bùs ta responsabel ku no tin bùs riba kaya. E bùsnan ku tin ta kore pero nan no ta sufisiente. E rutanan ta gobièrnu tin e rutanan. Ta gobièrnu pasobra e ruta maya den gobièrnu tin nan. Lamentablemente na 2020 nos ku ora ku a bin Covid gobièrnu a obligá pa nos bira miembro di Kámara di Komersio komo empresario. Pro anto e tempu ei pasobra gobièrnu a hasi algu en pugna pa ke lei. Pasobra e lei ta bisa ku bo tin ku baha na e momento ku bo hasi seis sinku. Pero awor si bo hasi mi ku bo mes komo gobièrnu paga Kámara di Komèrsio dos aña pa mi bira miembro di Kámara di Komèrsio komo empresario en Mazá, kon por ta awor bo ta kitando e ruta tòg moda ku mi no por sigui funshoná komo doño negoshi? Anto esei tambe ta un kos ku tin hende ku a yega bai korte kuné nan a pèrdè pero ami mi a yega bai sinta den korte mi a mira ku hendenan no onderbouw bon dilanti korte kiko ta e kosnan ku eigenlijk ta kaminda nan rason ta sinti. Nan a bai usa hopi argumento anto ku a pone ku nan a pèrdè kaso kaminda e kaso nan no mester a pèrdè pasobra mi mes su mes ku mi a bai sinta den korte mi a skucha. E momento mi a splika e meneer kiko ta pasando, dikon bo no a bisa ta, dikon mi dikon mi papia. Mi di no, bo tabata bai korte, bo ta sa ku mi ta tei, bo no pone mi pa mi ta un di sunan tambe ku por papia den korte. Mi Pero por nan hasta lo den a aseptá bo tampoko, pasobra No, mi ta sintá den e korte Sí. komo kon Un mirones. un mirones. Mi no por nada bisa wes mi ke papia. Anto Sí, mi ta di bai. kuné, ta kiko ku bo ta papia ku mi? Pasobra ora mi a splik'é, bo no a bisa wes tal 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 tal. Anto bo ta laga e señora cu ta jurista entrevista gobierno bisa tal tal tal. Anto ora di mes el a gana bo no. Pasobra e huez no ta comprende materia. E huez ta comprende loke bo ta pone riba papel, e ta haci balansa y e señora cu ta papia na nomber di gobierno cu a bin como jurista e ta e ta bisa no gobierno kiko e ta haci pa gobierno pero a interes di gobierno. Anto esey pone cu nan a perde caso, pero eigenlijk e caso ey ami sinta y teme mira e no tabata bon representa cu e meneer Y no cu por haci nada mas pasobra e tempo a transcuri. Wak, eigenlijk loke cu ta pasa cu e problema ta cu gobierno tin tobia ta paga abogado cu sey pueblo. Anto abo ku ke komo esun ku tin ku hiba gobièrnu dilanti, tin ku buska abogado pa bo paga pa bo bai hiba gobièrnu dilanti. Pero bo ta ken a hiba gobièrnu dilanti? Un organisashon òf un persona individual? No, un par di shofèr di bùs a pone, anto e meneer aki ta ta tin hopi konosementu hurídikamente, pero hurídikamente no ta tur kos. Bo mester sa e historia di kiko a pasa pa bo pone riba papel pa e wes. Pasobra e wes ta ora ke resa loke bo pone riba papel, einan ta saka su konklushon, hey, tin un inhustisia kinan. Men tin chèns pa bai di nobo anto? Por, e por ta posibel. Pero Pasobra. promé ku bo sigui, laga mi bai bèk riba algu ku bo a splika. E kurso ku obligatoriamente e hulpchauffeur tin ku sigui. Bo a bisa e ta hopi karu, 750 florin. Sí, pasobra mi tabata 300, el a bira kasi Anto 700 bo te florin. mes tin ku pag'é? No, kontrali. Te tin ku paga e padrag, pero nan ta bisa bo Ku no, aya banda gobièrnu ta departamento ekonómiko ta paga un parti, anto CDB ta paga un parti. Pasobra e kurso ta mas ku mil i piko florin. Ke men un kurso di 300 lo bira mil i piko florin. Awor ke mi komprende ke kurso. Pero ta bastante e paga. Si. E ta supsidiado, no? Si, pero eigenlijk gobièrnu ta bisa bo gobièrnu tin sèn. Pero men gobierno mes no tin interes pa tin chauffeur pa tin transporte. Asina, pasobra no spliké pa mas komprendé loke bo kier a bisa si. Ku tin un posibilidat, pero gobierno mes no ta invertí den e posibilidat bisando ku no tin sufisiente sèn. Si, anto ta gobierno no ta invertí, pasobra gobierno ta invertí, gobierno tin ku invertí den e siudadanonan, tur e pueblo di Kòrsou pa mustra. Gobierno ta manda sali un komunikado pa na televishon bisa e pueblo. Ah, bo ta interesá pa ta den transporte por cualkier oportunidad pa bo. Pero un hende sin trabou, señora, cu con e ta si paga shete shen pico el? E ta cuminsa paga tres shen lo bai VVV. Ora e caba e ta bay certificado A cu ta casi shete shen florin. Ora e caba e certificado A e tin core un temporada. Anto, es mas, nan ta pone hende pa hende pa, como ta bisa, pa evalua nan. Ta su onderzoek ku nan pa wak ku nan ta kai den e gremio pa bai e kurso. Ke men Pero loke bo splika tambe diskriminashon nan mester tambe. ta na nivel di havo. Si, pasobra manera e kurso ta bai aki. Pasobra nan ta dunando ku lès di duna bo lès, nan ta bisa mi lès, e nan a bai tur hende bisa mi, bisa mi lès topi duru di hulandes, papiamentu, ingles, anto diciendo, anto nan ta bisa mi tambe. Den tres idioma? Den tres idioma? Tres idioma nan duna nos sigur. Of bo ta skohe? Papiamentu, hulandes, spañó, ingles. Ke men di pasobra bo ta bai atendé ku hendenan di Sí, pero diferente. un bus, básicamente un bus, pasa poko ta haña un turista den bus ku bo tin ku mand'é den un kategoria asina haltu. Anto p'esei nos no ta yama hende ku ta bin bus, e hende ku nan ku ta bai e kurso ora nan kaba, nan ta bai direktamente taksi no. Anto e ora ei dirèkt nan ta bai taksi, anto e e. E bashí ta keda akinan. E bashí ta keda na e parti di bus. Anto abo ta bisa ku ta gobièrnu ta responsabel. Gobièrnu su falta tambe. Bo no ta bisa ku e shofèr di bus no ta kumpli ku su trabou. No. E kantidat shofèr di bus t'ei, e no por, e no por t'ei, e por t'ei binti ora. Un hende ta. E shofèr di bus tambe tin, tin tres kos ku nan ta bisa un derecho humano. Un hende mester por traha. Un hende mester traha, e por kria su familia, e hende mester rekreá. Un hende ku no por hasi tres kosnan ei, e ta un hende ta bibando por nada den e universo aki. Anto ki ta pasa ku e shofer bes ku tei ta sali kore. Tin shofer ku ta sali mitad di sinku, sinku ora. Bo ta kere ku e shofer e keda di sinku ora dja tardi e ta drumi. Ku hendenan ku ta koriendo outo bai bin bini hende loko aki ta ke ta drumi. Awor aki e trafiko a bira asina. Konsená, bo faya, dis kita bo kara, hisa bo kara ku outo pará bo dilanti. Anto nos tin, nos tin akomodashon di hende, di outo riba Kòrsou ku gobièrnu mester tuma un desishon pa di e. Pasobra tin asina tantu kompania di bendementu di outo ta lantando tur dia, tur hopi marka nobo ta bini, tur hende ta hasié, anto ki ta pasa? Ku antes e kompanianan ku ta tin ta buska dies outo pa aña. Awor bo ta pasa den un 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 kurá bo ta mira doshen outo. Ke men adora e outonan ei wòrdu bendé ku nan ta ponendo ku nan dun'é nan outo sen sero sen na man. Pero bo no dun'é un kas sero sen na man. E diferensha ta ku ora e un outo esun ke tin e ta bendé. Ta mas auto riba kaya, auto no ta bai wòrdu di crash, auto no wòrdu dispersé. Anto ki ta pasa? Nos kareteranan no ta akapará pa tantísimo autonan. Ke men e ta mas ku bisa bo bes. Anto ki ta pasa? E hendenan ta kohe diferente kustumber ku ku e hendenan no ke kana mas. Tur hende ke para ku den porta kas. Ta p'esei gobièrnu ta bisa bo ku e si ta restrukturá e bus, e por. Paso, wak, mi por bisa yen kos. Pa mi pa e hasi un kos mi mester sa kon e kos ta kome bebe. No ta komo bo ta sali si bo tin un komunidat ku bo a malkria kaba lag'e hasi i deshasi e ta difisil. Anto ki ta pasa e pueblo di Kòrsou a bira tur kamindanan ke baka men no tin un struktura e kayanan ku nos tin no ta adekuá pa e transporte públiko bai bin den orario li'e bèk. Apesei e te tambe ta pone ku hende ta hende nan ta keda para hopi na bus. Na bòchi bùsnan. Awor un reklamo ku tin ta ku tin hende ta bisa bo nan ta sali trempan pa nan yega nan destinashon, trempan ke men un ora i mei por ta promé ku nan yega na trabou òf un evenementu den e ora i mei ei tardansa di bùs anto tardansa di tráfiko ta pone ku nan ta yega tòg lat. Komo bo splika mi si? Si e si e kantidat di rutanan no ta sufisiente riba kaya ta keda un problema. Pasobra bo maginá maginá un ehèmpel mi sali mi kas kuart pa seis mi sali mi kas kuart pa seis kiko mi a kome? Un pita pan. Bo mi keda kore kore mi tambe tin ku kome. Tin bia mi tin un emergensia tin bia bo pone dor e barika tin diferente kos ku por pasa bo. Tin bia e chauffeur ei e auto ke ta kore tin bai keur ei. Un bus tin keur tur aña, ta kos ke pueblo no sa. Un auto famia ta keur kada dos aña, bus tin keur tur aña. Tin bia e auto ei bo tin ku service. Tin bia ta kore bon mi ta koriendo un auto mi mi no ta mirando den wiel. Bo ta mi ta kore laña kaba. Bo tin bai kumpra laña bo tin kita fe kaya. Ke men tin hopi kos ku ta pasa ku no ta den bo man. Pero ki ta pasa e hende ku ta wardando bus ora aki e no ta falta di bus ku tin. E ta falta di rutanan ku gobièrnu tin. Awor kiko ta e diferensia no? Ora bo ta den eksterior di vakashon, diferente lugar, destino, bo ta mira. Bus ta kore la mester di un koló, bo ta mira bus ta kore bai bin den kaya tur kaminda un bus ta kore pa bo bo bisa bo ta par'é pa bo drenta. Dikon aki na Kòrsou no tin e struktura ei? Wak, tin, wak, tin hopi komparashon. Ami a bai hopi, m'a bai hopi pais pa wak un transporte públiko. Mi por, mi por papia di dje. M'a bai Colombia, m'a bai Ecuador, m'a bai San Domingo, m'a bai Cuba, m'a bai Guatemala, Sint Maarten, Boneiru, Aruba, pa wak e transporte públiko. Colombia, diferente parti di Colombia. Wak loke ta pasa ku nos ta un komunidat ku no tin miyones di hende, si nos no pèrdè bista. Anto e kantidat di hende ku ta drenta bus e ta varia. Anto hopi bia ku bo ta haña tur dia e mesun hende. Loke mi ta bisa tin ora, ku tur respèt, danki Dios ta e latinonan ki t'ei. Si nos nos lo dispers'é kaba. Si awor aki, awor aki, den momento aki, bin kuatershen for ruta na riba kaya, mi tin sigur ku mi mi no por saka ni mitar di mi sèn por dia. Pasobra no tin sufisiente hende. E hende ku ta sali pa bai un destino, e ta haña por ta ke ta parando por ta ora. Pero ki ta pasa? E tránsito ku ta pega Manera bo mira na Palo Blanco ora bo ta lora bin ariba tur ora ta por ser ora bo mira no tin nada. Un ne bo para na e luz cora caminda Santa Maria ta na pomp di gasolin pa bay patras e luz ta cambia dos biaha sin bo pase. Bo para esun cu ta bin pa pisa ta bin pa riba e luz ta cambia mi dos biaha sin bo pase. Bo tin haci e maniobra pa bo por pasa kimen e conectur ta tempo. Ke pasa? Nos ta bayendo nos bus, dor ku nos no ta hopi ruta, nos ta drenta bario. Ta p'esei nos por papia di pobresa tambe. Ta nos por bisa ken ta ken ku hendenan ta biba riba Kòrsou. So nos ta mir'é. Ami tin 39 aña ta mir'é. Ami tin awor aki sigur un 25 aña ta dera dera muchanan ku tabata mi pasahero. Pasobra ta mira kon mucha yòn ta fayesé, kon kon un ku otro ta mata otro pa koe kès, pa kosnan di mundu. Anto hopi hende ta pensa ku bo ta simple shofèr di bùs. Sa kuantu doló mi tin tin ora ku ku mi mester yega un entiero pa mi dera un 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 amigu di mi. So ami ta un hende ku ta komuniká den bùs. Mi ta un hende ku ta ta tuma sèn benta den bleki. Mi ta komuniká. Anto mi ta mira kon mi mi brother chikinan ta drumi kara den laira den un kai morto. Ta simpel kore bus, lanta kore bus, so te so. Hopi hende ta pensa esei. Hopi bia ami ta stimula bisa tende bai skol ku si diploma mes bo no ta haña trabou. Pero ku bo tin diploma bo tin mas superioridad. Pensa, bo a pensa kaba kiko bo ke logra. Anto tin bia bo ta stimula hende. Te men, ami ta papia ku e hobennan. I semper mi tin un palabra ta bisa, no ta insistí mucha mala mucha. Mucha ta bira mala mucha. M'a mira tin un mucha muhé ta grita riba Facebook di di GOG, pasobra ora bo pisa ku bo ke yuda nan no ke. E muchanan ei bo ta yega papia ku nan. M'a papia ku mucha, m'a papia ku mucha mas mala mucha ku nan. 39 aña mi tin riba kaya. Apesar ku m'a move semper p'e dat mi m'a move den kaya, m'a move hasi tur kos, mi sa kon pa bo yega aserká un hende, pero bo yega bisa hende nan e bai aserká, kon m'a aserká bo? Pa mi bai skol pa papia ku nan. M'a bai te na mi tula ku konfoi, ora m'a pone kòmbersá ku e muchanan papia ku nan, e muchanan nan por bisa bo na e skol na parere. Tur e muchanan di bira kas, tur a slag ei. Pero awor mi, mi pregunta na bo ta, e mucha, e hobennan ei ku ta drenta bo bus, anto ku abo ta bisa bo ta ba nan den bario, nan sa komuniká nan doló ku bo? Anto mi ke puntra aserka e manera ku ta kobra bus. No tin un, tin un manera fiho pa kobra bus? Pasobra Experiencia ta mustra cu cada hende por cobra, ta cobra un suma segun su criterio. No, loke ta pasa tin un prijs fiho. Loke pasa ora gobierno ta comete un abuso contra e chauffeur, pasobra si cos di bida subi, hopi hende no sa ki ta nifica 59 cent na aumento di gasoil. Gasoil ta un componente ku ta mas sushi sobrá ku ta sobra for di petroleo. Gasolin nunka por ta mas barata ku gasoil. Historia ku ta pasando na Kòrsou aki ta un bèrgwensa. Gasolin ta mas barata ku gasoil. Gasoil ta e ultimo afvalnan ku ta saka for di petroleo. Anto ora abo ta bisa ora nan ta kobra e preis di bus ku nan por. No, no ku nan tin derechi. Loke ta pasa, gobièrnu mester a duna oumento masha dia. Pasobra tur oumento mester a sali. E minister tabata tin anteriormente Sencha. Sencha, nos a ta na mesa, Sencha palabrá kiko ta e oumento mester a bin. Nos a tene kuenta ku e pueblo, Sencha no a bin ku e oumento. Sencha a ba, pasobra gobièrnu a a saka stekker, keda dimishonario, despues a bin elekshon. Awor a bin otro minister ku ta 13 di MFK, ta minister di ekonomia, e minister ei no ta hasi nada, e ta blow un ròl di gaya kès. Ami tin bia mi ta puntra mi mes ku hendenan ki ta kapasidat pa e trabou ku nan tin pasobra ami por bisa. M'a sinta den hopi reunion ku hopi hende ku titulo, ku tur rèspèt, pero ora bo mira loke nan ta bin dilanti kuné, bo ta bisa ami hendenan ki por drecha ni un pan ku manteka. Ta un bèrgwensa. Anto ta nan ta bin bisa bo mañana entonces ke ku loke bo ta hasi no ta bon. Anto hopi bia bo tin ku mustra nan. Hopi bia nos por sinta papia di bus, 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 ta bon, pero kiko ta e kosnan ku no ta pasa? Dikon e bus no t'ei? Kiko ta e motibu ku e bus no t'ei? Wak, makina mi ta duna un ehempel ora aki. Nan a kibra un kaya riba Santa Maria ku kaminda bo ta bira tabata food center, nan a bisa lumpia kiko ei. Era e kaya ta bai tras den Joe Matilda. Kaya tin dos siman kibrá kaba. Un kaya principal ku bo ta desviá pa bo sali. Ta tipo di konai. E tayo ta kibra no nos tayo. So bo tin ku bai den pa bo desvia. So si bo keda bai di pompi gasolin Santa Maria, praktikamente kaminda mi ta kore, bo no, bo tin ku e lus ta kambia di bia por ta te tres bia sin bo pasa. Ke men ta tipo di konan ku bo ta yama kuné. Lokual ku ta pasa ku no tin e sufisiente kantidat di ruta riba kaya. Anto mas trans trafiko ku ta koshoná ku ta pone ku e kos ta bira difisil. Ami. Dor ku mi tin opiña ta koriendo bus, tin ora mi ta mira trafiko mi ta kere ku ta karnaval a kaba. Pasobra p'e añanan mi tin komo shofer, mi ta pensa ta karnaval so mi tabata mira tantu trafiko asina. Unda bo pasa den trafiko? Bo ta lora pa bo bai den Marchena den trafiko. Ku bo ta bini pa bo bin Santa Maria, Esei ta trafiko ta nifiká ku pega. tin hopi outo a bin aserka. Demasiado. Si no buska un manera, e pais ta crash. Me señora skibié marké loke mi ta bisa awe. Pasobra señora ta kòrda riba mi ku Dios nos bida salú. Si no Bo ta bin, grabá? si no bin ku un posishon, un medida di urgensia, e pais ta crash. Pasobra bo ta keda pegá kon un wèk tin bia e outo ta keda pegá, bo ta pega mas di Alves Pero bo ta konsiente si Santa ku. Rosa wèk bo ta pega, Caracas bai wèk bo ta pega. Ke men no nos no ta papiando mene antes bo ta bisa ah ok mi ta risibi un trabou kaba. E trafiko ta pega tur ora. Ke men esei tambe ta pone si e bus bai ora yega momento di bin bek pa kolmo hendenan ta bira mene malkria yu hende ke ba pafó kana bai tur hende bisa kaya kiko kaya kiko kaya kiko si bo no bai ku nan awe ba nan paden mañana mi ta bai kambe. Ke men nos tin hopi kos ku mester motivá, eduká e Pero pueblo. esei ta un kultura, eh? Ku hende ta bana nan No, kas. no, hendenan tabata asina. No, ta E no bana bòchi, e ta bana nan kas. Hendenan tabata baha na kas, ora nan ta tin saku. Nan bai kumpra kos, nan tin dos, tres saku, nan pidi banan. Pero tin hende ta baha na kas, òf hende ta su pia ta malu, ta pidi banan. Awor hende ke baha na kas, mucha yòn. Tur hende ke baha na kas. Anto ki ta pasa? E strañeronan ku ta bini den nos komunidat ta weta loke nos ta hasi, nan ta hasi pió. Nan ta bisa bo mes, Para, para, para kinan. Anto, ku bo no por pone un dònder, bo tin problema. Pasobra e hende ta kue bo spiritu kere ku ta kon ke ta bisa tin ku pasa. Pasobra nan ta wak, wak, nan ta trese bes, nan ta bisa, Tuma, paga. Nan ta mira ku e yu Kòrsou ta trese sue, e no ta paga. Nan tambe no ta paga. Ke men nan tambe ta hasié maña. Ke men nos gobièrnu tin ku eduká nos pueblo, e no ta hasiende. E ta kere ku sinta den banda grita, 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 kere ku bo ta logra un komunidat. Anto e komunidatnan ku bo ta logra e ta loke ku ta pasa ayera den den GOG. E muchanan ku den nan kas ta falta kuminda, nan no tin nan no nan no tin derecho di rekreá. Nan ta sinti nan pasobra nos tin hopi orguyo. Yu Kòrsou tin orguyo. Yu Kòrsou ku ta biba, ku ta honesto, tin orguyo. E no ke bo sa ke tin hamber. E no ke bo sa su doló. Pasobra promé ku bo ta bisa bo, maske bo sa mi doló, yu e no por yuda mi. Anto e koi ta nos problema, ku e hende ta sintié, e ta keda primi primi. Anto tin un kaminda ku e hende no ta pensa sano mas. Anto ki ta pasa? Bo ta haña bo ku ruman hòmber ta bai bai buska kuminda pa ruman chikinan kome. Ami por papia ku kuminsá. Mi ta trae historia. Tin mucha ku mi konosé mucha ku tin muchanan ku ta tin dos dia sin kome. Den tres kuater dia promé pan so. Un hende ku ta kome pan so no por ku tempu ta bai e ta bira malu. Por pensa bon mas. Ke menos tin un komunidat ku hendenan ta sufriendo anto pa kolmo bo ta haña ku un wek awor ku un hende ta yega te nan ta tende ku nan a para no stan. Ke men bo Nos ta bai un korte i nos ta bin bek. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Nos ta bek, anto nos ke recorda bo riba Amarilis Boutique cu su pañanan exclusivo. Amarilis Boutique ta keda riba Cascoraweg, pega pega cu pompstation na Cascoraweg. Eynan lo bo ta bon sirbi sigur. Si, señor Everitz, nos ta sigui ke structura un par di cos. Bus a keda semper na paga. Kada hende ta kobra un sinku sinku sèn mas barato of sinku sèn mas karu, pero kada hende ta liber eigelijk pa kobra bo. Bo tin ku paga tantu. Dikon nunka no a bai over manera nos ta den Reino, kaminda bo ta haña un karchi, bo ta kumpra un karchi, esei ta e pago. Anto e kachi ta dirbi e kachi ei ta bisa, Si bo bai un otro ruta den un ora i tempu, ora bo lo di paga. Sí, señora. Pero e ta strukturá den e inter e sistema di transporte públiko. Wa, mi. Dikon mi ta bis'é? Pasobra bo mes a kaba splika awor di tin hende ku ta drenta bus sin paga bus. Ami no sa no sa ku ta asina. No, Pero ku e ta ainda e ta pasa rob mas. e ta rob si e ta pasa No. mas. Pasobra si Ku ta ainda pasa asina mas. ku e na drenta bus i no paga bus ta kompletamente robes eh. No, lokual ku ta pasa ku mi señora awor ei mi a bisa e e oyentenan tambe, mi a bai diferente pais. Enton mi ta bai bisa algu awor aki ku ta hopi konkreto. E transporte ku tin na Kòrsou ta un di mihó den Latinoamerika. Nos transporte. Anto nos transporte na Boneiru pega pega aki, ora bo drenta un bus na Boneiru pa bo baha na eskinenchi riba pa akinan pa eskinenchi kuater dòler. Na Aruba mesun kos. Aruba ta ocho dòler. Ke men nos na yu Kòrsou ta mes kos ke understand ke minimum loon. Den Reino nos ta sunan di mas bon. Ke men anto Boneiru no tei awor aki ke prijs ei awor aki pasobra nan a drenta e Reino. Boneiru tabata asina kaba. To Boneiru bo ta yama bus nan ta bin. Si bo para ei for den Sint Nancy bo para te bira kens. Ke men den struktura ku nos tin aki. M'a bisa un un. Presidente no ta kita si ku e yu Kòrsou ta violá su derechi, pasobra su derechi ta ser ankrá den e echo ku gobièrnu ta bisa kuantu transporte públiko ta kosta pa kareda. Gobièrnu gobièrnu tin un derecho. Anto gobièrnu tin derechi kontrol'é. Anto mi ta haña aserka gobièrnu mester sòru pa ora bo ta drenta un bùs ta visibel kiko bo tin ku paga. Gobièrnu Anto ta esei no no ta pero e kaso. gobièrnu tin a stipulá un preis pero gobièrnu mes a faya ke e e e lei ke tin ta ocho aña pasá nos mester haña oumento. No mi ta bisa bo ku No no. no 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 mi ke splika. Ocho aña pasá nos mira e oumento. Ocho aña, no ta papia di ocho dia. Na nos a ninga oumento pasobra a bin situashon riba Kòrsou ku Covid. Nos a ninga oumento. No gobièrnu a ninga nos, nos a bisa want'é, want'é. Awor aki despues ku Covid a pasa dos aña, Un pregunta, nos a want'é sin nan a pone pretu riba blanku òf want'é? No, no. Verbalmente. No, den formalidad. No papia na radio want'é. Formalidad na mesa sintá. Pero e ke men di no wòrdu poné si ku e oumento ta e tuma Si, lugá. si, si, pasobra e preis tabata ta estipulá kaba. E bai ora bo por dal bai owo ku situashon drechi No, no, loke ku ta pasa, bo ta dal bai, pero ora bo dal bai no ta kumbini pasobra normalmente a bin masha hopi oumento, kosto di bida. Pero bo tin ku. Bus no ta mará solamente, señora, Na aumento di gasolin gasoil. Pero esta mará na diferente componente mas na cu ta bin aumento. Costo di bida, e piesanan cu su prijsnan subi. Ke men tin hendenan den Departamento Economico special pa haci tur e Bo ta di calculacionnan. acuerdo cu mi si si bo bisa want'é, anto bo tin cu cobra mi e prijs wantá? No, pero Bo wak bisa, si bo a bisa gobierno No, want'é, pero toch? ami no cobra, ami te mi por bisa cu No, hende mi ta no bisa cobra. abo. Mi ta, No, pero nos ta si papia usha over di wak loke ta meneer Everett, nos ta papia riba liña. No, pero mi ta bisa awor aki, si un chauffeur bus awor aki a cobra un prijs for di e prijs cu ta, ta falta di gobierno, pasobra gobierno mester ricibi e prijs caba. Fuera gobierno. E no falta di gobierno. E no ta falta di gobierno. No. Gobierno a ofrece un aumento, abo No, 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 socialmente a bisa no, want'é. no, no, Ta sí. esco bo a splica hoy. No, ma, no, pero mi ta papiando di un cos di ocho aña pasá, ma ningué, ma ningué. Awor aki nos ta papiando di un aumentonan cu a bin tres ora, ta bin aumento di cuatro cent, cuatro cent a bin aumento di 59 cent. Ke men ta, tur e aumentonan a bin cu, anto final di cuenta nos señora cu awor mi señora bisa no tin bus. Si e hende ei, ami ta bisa, ami no ta cobrando hendenan extra, pero si mi a comprende cu chauffeur di busnan ta cobrando hendenan pa desvia. Desviacion di ruta, e chauffeur No, pero mi cobra ta cuanto contra ke si di aumento. Pero mi ta contra si cu no tin control kico abo tin cu saca fi bo portmoney pa bo cumpli cu e pago di e bus. Anto esey ta un derecho sagrado cu tur hende tin. E men si mi tin cu paga cinco florin, mi por bisa bo no mi ta paga bo dos cincuenta of mi ta paga bo cuatro cincuenta. Wak, Mi tin cu paga bo mas cinco splica florin. bon, mas bisa, asina splica, un hende cu cobra, ke cobra un cen mes di mas, ke no ta den aumento, e ta, e ta mal. Pero e hende ta bisa bo tambe, wak, cu mi no cobre, te, e ta, te gobierno ta laga, pasobra e gobierno mester tuma un decision caba, pasobra nos a pisa gobierno caba, fe prome ke koki subi tene, bo tin cu, bo tin cu adapta e aumento. E nan no hacié. Ke men, ku hende Nan ta no ta bai haciendo hacié? bon. Nan ta bai hacié tampoco? Wak, si nan no hacié, pasobra ami a keda pa bai pone un reunion ke eseinan. Si no hacié, nos tin ku dekret'é. Anteor si, pasobra, wak, e lei ku bo no hacié, mi mes ta dekret'é. Pero kon ta Pasobra, dekretá lei? Mi ta dekret'é a base di, pasobra nos ta duna gobièrnu tur e datosnan kon antepreus mester bira. Ke men, normalmente. Pero ta gobièrnu por dekretá i publiká. Si, gobièrnu por publiká, pero ku gobièrnu tarda pa hasi algu esei tin ku hasi i man duna bo e outorisashon bisa bo, hey, bo ta hasi, bo ta hasi, bo ta bira ignorante, bo ta obligá e hendenan di prepará nan mes. Kiko pasa? Ora nos pone un reunion, nos bisa esaki lo esaki, nos nos tin derecho, esaki ta bai sosodé. Anto dikon nos ta hasi asina? Pasobra si gobièrnu bai kort temporada, Pasobra wes ta bisa nan a duna bo oportunidat pa hasié, nan a bisa bo pa hasié, bo no hasié. Anto ora e ke pasa? Anto ora e tin ku bira koordiná. Ke mi, si no, ku mi no hasié, ku nos no hasié, e ta bira ora si ku e esun ku a kuminsá kobra dies plaka, sinkuenta i mas, ai por dia ta hasi un un florin. Mi sa bo komprendé. Anto kaminda bo tin grep mas riba dje. Yu hende tur e ta perde grep. Ke mi mester yama un reunion pa stipulá, ey, kiko nos tin derecho? Nos tin derecho riba kuarenta sènt, nos mester un florin. Mira, dia mas papia ku nos ta tin reunion ku Sánchez, nos tin derecho riba 60 sèn. Nos bisa, nos a bisa Sánchez, no e pueblo no laga nos wanta 60 sèn, laga nos bin ku 25 sèn so. Sánchez keda einan, e hon duna e aumento. Ke men nan no ta hasiendo nan trabou. Anto ora ki ta pasa den un kaminda, bo mes ta laga e hende hasi un kos, anto kaminda hende sa tambe ke tin derechi, pero bo abo komo gobierno Hende ta keme nos ta bai ey, bisa ok nos 60 cent ban pone 25 cent keme nos ta esora e pueblo kada bes ta nos esora Agolek ta esora yuende Kiron ta esora yuende nos ta esora e pueblo 35 cent tok bo no ta duna nos e aumento keme bo ta inhusto ku e hende tambe so mestante e chofer mi ta da bo un ehempel mi a sali casa awe laat so ayera mi ta sinti mi garganta masha bon mi sali cas laat mi sali cas un ora. M'a kore te awor ku m'a bin kinan. M'a gasta un kuart tanki. Ke men ku m'a bisa mi ta yendo abnormal den ratio un kuart. Un kuart ta 61 florin ku 85 sènt. Normal señora sa kuantu mi tanki mester yena? 70 florin. Ke men un kuart ta 61 85. Mi tanki mester yena ku 70 florin. Ke men un kuart, un kuart. Bo ke splika ku bo no sa ke na e ruta? Bo sa ke. Tin un kaminda ku mi por survive mas. Mi tin ku hala kita no. Mi ta bes ta karga awa riba laman. Mi ta mi ta bai rond af e proseso aki ku un splikashon, anto nos ta kontinua. Tempi Covid, gobierno a ofrece bosnan, bosnan a bisa wanta pasobra bosnan ke biba. No, no, nos ta tin derecho prome ku Covid. Pero bosnan a bisa wanta ora Covid ta Nos a bisa, nos a bisa wanta pasobra ora Covid bini no tin, no tin nada, no tin trabou, praktikamente nada. Nos a bisa wanta prome pa nos yega na algo konkreto, nos a ta tin aumento, gobierno mes a saka tur kos, nos a bisa wanta. Despues a bini Covid, ke men nos mester a wanta atrobe. Ke men, anto durante aña bai. Despues di Covid nos a bisa no, wanta un aña mas pa e kos e pais balansa. Despues bin Senche, Nos a bo bisa ta wanta Senche, Senche no, tambe. no, nos wanta Senche, nos a bisa Senche ku Senche, Senche no aplika aumento. Anto, wes, nan bai wes ku nos, mene ami ku deklara aki, nan bai wes ku nos, gobierno no ta gana. So wes ta bis'é pa sinta na mesa bo bis'é un momento, ke dia bo ta bin ku e momento? A pasa tres aña ta bai, bo bo den unda mi punto e salida, wes ta bis'é pa sinta, ki dia bo ta kende? Senchi a bisa no, no, e ta bis'é un otro struktura, un otro Tene sistema, na kuenta ku el a Senchi, bai, el a bai, tene na el kuenta a ku bai Senchi un rancho, dei mas, eh. ablief? Tene na kuenta ku Senchi un dei mas. No, pero Senchi te a bisa Mederhof, Mederhof a hasi mesun, Mederhof ta den fiansa biba. Pero. Loke Senchi a bisa bo verbalmente? No, verbal no. Ora ku nos ta pone reunion ta kosnan konkreto. Kosnan ku mi tin grabá tur kos. Anto ta reunionnan ofisial, no reunion di pasa prèt. Ofisial ku meyo, sintá ku direktora di meyo ku tur hende, ta asina nos ta. Nos ta Pero para pa, kon bal awor no, aki? nos ta di akuerdo ku gobièrnu, nos tin ku sinta dos aña pa papia di preis. Kada dos bia pa aña Mi ke pa bo nos tin ku bisa sinta. e oyente ku ta Skuchando woki, kiko tin ku paga na bus? Kuantu sen? Wak, e pa e hende un paga loke e preis ta. Te ku awor aki. Ki e preis ta? E preis ta den diferente ruta. Tin dos florin, dos shetenta, ke tur ta riba ruta. Tin dos nobenta, nan ta tur riba ruta. Pero momento ku bo desviá fei ruta, e shofer por kobra bo loke ke kier. Si no a tende bon, boso no ta sete e reclamo. Ora cu bo ke baha dilanti bo porta di cas, of bo ke baha na un evenemento, anto bo ke yega mas cerca posibel, e ora ey bo ta na merced di e doño di e bus. E ora ey e bus cu bo ta reclama cu bo mester a paga dos binti, dos setenta, anto e cobra bo cuater florin, tres cincuenta. Cinco mes, seis mes bo tin cu pagu'e, pasobra taba ta dicidi cu. Bo tende cu señor Everett ta bisa e bo cobra bo binti dòler mes. Sí. Pasobra. Bo a pidi servisio extra. Bo a pidi servisio extra. Esei ta e Gobièrnu no, splikashon gobièrnu no por bisa nada ku mi tampoco. ke pa bosnan komprondé. Anto e ora ei mester bin reglanan, un siudadano mester komprondé, e tambe por aserká su No, gobièrnu pa bisa. pero e siudadano tin un derechi, pasobra e siudadano por bisa puntra e shofer, Meneer awor ei un puesto ei birifiká. Siudadano ta bis'é pa bai den anchi aki. Ciudadano tin derecho momento que ten bisa meneer bo por baha mi na radio no 22.7 si meneer pero meneer cuanto bo ta cobra mi si e bisa un florin ke ta un florin ta bon e ta 30 bin si e bisa dos florin por ta ta bon ke bisa e por bisa un yotin tambe. E tambe ta bon ke men, pero e kos mester bai palabrashon. E kos ta tambe ku hende ta drenta bisa bo hiba mi aeropuerto. Koe no ta bai asina. Bo tin ku puntra pasobra aeropuerto no ta su ruta. E ta bisa hiba mi kazèrna. Kazèrna no ta no ta ta un desviashon di ruta. Pasobra hopi bia e por ta kòrtiku e por ta leu tambe. Pero e ke men na fin manera e ta kai riba si bo desviá di e ruta normal, anto e ora bo ta na merced pa e Chauffeur di bus por cobra bo adicional loke e ta haña ta hustu den su criterio. Bo tin un puntr'é? Sí, bo tin un puntr'é. Pasobra e ta cobra bo loke e ke, pero bo no ta obligacion e bai cuné. No, pero Esei ya mes bo ta ta den puntr'é. manera bo a splica awor, ya bo ta den e bus caba. Dus esei ta un claridad cu a bini. Un otro claridad cu mi kier a puntra ta, dicon, por ehempel, bus ta core semper e ruta ta e para na e. Otra banda, pa ku e pasahero, bus no ta pasa den kaya di otra banda mas. Anto e pregunta aki a bini di hopi suidadano mas ku bo ta pensa, nos tin un un hospital ku su entrada na pia ta den Rodeweg. Anto un bus ta baha bo na Colon pa bo por bai e hospital. Pero ora nan kabi sali hospital, nan tin ku kana bai Porchi na otro banda pa nan por haña un bus. Wak, semper. Ki bo por splika? Semper busnan ku ta kore tur e rutanan, úniko busnan ku tabata pas den kaya ta busnan di banda abou. Bus di banda abou mes no pas den kaya mas. Pasobra via ta ku nan ta haña ku tráfiko ta wantando komo veneno. Mi a bisa kaba, Kòrsou ta tin veneno dies outo, awe tin dies mion outo. E hende ta keda pega ei den. Si tin un koi shushi so pasa den kaya einan, koi shushi ta keda para den kaminda. Si un hende ta kore den outo, bo bisa mi ta kaya. E koi shushi ta keda para den kaya grandi, ta keda para den kaya grandi, kaya grandi, e bes tin keda para su tas. Nunka e ta sali fei den. Anto e bes banda abou nan mes no ta pasa mas. Kon koi ABC, ora ku a bin pa bin pa tras CMC, a sinta na mesa, ami no tabata te e tempu ei. Asina na mesa, pero loke ku mi a komprondé ku a perde palabrá ku esnan ku tabata papia na nòmber di Dios e tempu ei, ku CMC ta bini ku un un brùg, ke mei manera un viaduct no, nan bisa viaduct, ku bo ta por aya Colón bo ta lora djei bai abou sali. Ke mei eigenlijk nos mester a lora na Colón sali bai sali den rotonde bai otro banda. Nan no hasié. Awor aki ora ku mi lora bai baha e persona na Colón, Ami tin ku bole bira bek bin bai pasa te kaminda tabata Marlboro por a pasa tur den tur e kaminda nan sali bin. Kiko ta pasa? E ruta a bira un desviashon di ruta. E Sí, no mi ta ta ruta kere mas. kere bira un desviashon, pero ya ku bo ta bisa ku bosnan tin ku tin bai kombersashon ku gobièrnu tokante transporte públiko, ta bon pa bo hinka den e kombersashon ei un punto di agenda ku ta bisa si bo tin un hospital nashonal Ku e hende ku ta na pia ta Rodeweg, t'esei ta su entrada, anto ora e sali hospital tambe e mester por haña un bus einan pa e sigui su ruta. Mire, ami ta bisa ku normal ami mes ta bai na Colon. Ora iri mes prome ku mi Bo ta bini nan, bai m'a na bai na Colon, Colon. pero mi ta papiando bo ora No, pero. kabi sali hasi su bishita na hospital, anto e por para na CMC ifo nan, na Colon ifo, warda un bus No, por pero bai. e hende por baha dje abou tambe. E por bai, mes ku e por sali djei, e por sali djei abou na e dòkter ei bou Ora tambe. e sali na dòkter ei bou e tin un kana henter e afstand bai awasa. No, lokual ku ta pasa, nos tin kos ku nos ta hasi malu. Mes ku señora ta defendé e kas den fundashon, fundashon tambe tin kos ta hasi masha malu. Nos ta traha bario, anto nos ta traha infrastruktura na drechi. Anto nos ke pa abo ku ta traha den e bario, mene abo mester karga responsabilidat di tur e lasternan den e bario. Mene den bario ku ta traha, one nan ta pone un outo banda drechi, un outo banda robes. Tur dos banda e kaminda. Si dos un truk grandi bin, un outo bin, ami truk grandi bin, un bus bin, nos por pasa. Ke men infrastruktura ta malu. Bo No, pero mi ta infrastruktura bai mester. pa, mi ta papia di infrastruktura, mi ta papia over Loke di mi. mester bini un un netwerk Si. kaminda ta tene kuenta ku hende ku ta bai hospital na pia, entre otro nos ta vergrijs, hopi hende bira hende grandi, anto e no e no bo bo bida ta sigui. Klaro, Anto bo tin mi ta dunando bo un tin ku otro, kana mi ta tambe. dunando un otro ehèmpel. Poko di un hende pidi mi bai na na Colon na na Colon nan bisa Colon nan bisa hospital Sí, hende Colon. sabi ku nan Nan bisa Colon. sabi Colon ma bai bene nan un morto ku un entiero ku masha hopi hende mes. Señora, mi a keda para ku un te pa boi Malboro, pasobra ta Malboro, e trafiko no ta bai ni bin. Ene no ta ba. Wak, mi tin ku keda para einan pa mi bai. Mientras tanto, señora si ta para, por tanto Santa Maria a bisa ku no tin bus. Ke men tin e mekanismo ku hende bisa, of esun pará no ta banda ora mi a yega, mas ora mi ta para aki. Mi tin bisa, mi tin dies minüt pará den Roodeweg. Ke men ta puntonan ku bo ta para ketu. Pero bo ta mira, bo ta kore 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 wak hende ta bisa, meneer mi ta baha. E ta baha. Ta keda sinta, e trafiko no ta bai ni bin. Pasobra entiero yen yen hende den Roodeweg. Ke men ta tipi puntonan. Anto ki ta pasa ora bo yega nan bo no bolbe bira bin bek ku tin trafiko. Pasobra bo no ta sigui. A bin un palabrashon ku ta traha un viaduct pa pasa bai abou, esei tampoko no a bin. Ke men Pasobra esunnan ku ta trata bisa a hasi e kos, anto nan a hasi e kos ku ta kumini nan. So ta tin un kaminda einan, e kaminda einan yo hende ta reklamá ku ta kaminda e pueblo e ta ta, dikon nan a kohe ekipo bira. Kaminda nan di nan. Hende ta reklamá si, pero ya, silensiosamente e nan ta bin ku e puntonan Pasobra ora nan a dilanti mustra i na tekenen, tres okashon ami mester ora nan a yuda mustra tekenen hende. nan a mustra otro kos. Sí. Pero despues nan a kambia Kambia tekenen. ruta, sí. Aha, anto ora ki ta pasa? Ken ta víktima? Ami ku señora ku tur ku taba ku señora tabata kore bes, señora tabata víktima. So en bes señora sigui bai abou pa sigui bai abou, señora tin ku bira bin bek. E tin un gastu, e tin un kosto kaminda e hende no ta pagabo pa desviá. Awor bo si tin un kosto ku bo tin ku bira bek. Bo tin ku bira bek ku tur e kaminda e serai, bole bira bai pasa mane Sentioso eseinan bira mane skol bira tur e banda den retondo bai abou pa bo baha mane korenta. Ke men tin un struktura Awor. nos ta traha ku nan pero nos no ta tene kuenta ku nada. Anto ora meneer awor aki mi tin ku defende algu ku kaminda esunnan ku hasi fayo mes no ta kulpa nan. No, no, nos ta papiando pa No, no, awareness, no, no? pero mi ta bisando algu pasobra ami ta hopi streto mi ta papia. Mi, mi no ke defe, ami no ta kla pa nunka defende nada robes. Pero e ta bini un abuso si. Hendenan ta hasi kos robes, anto nan no ta wòrdu kuestioná. Pasobra dikon hospital no a traha e brug? Nan no a traha e viaduct pa pasa bai abou. Ta nan tin ku e, nan mes tin ku e pueblo ku ta bai Colon pa bai hospital ta Pero e víktima. e hende di mas apropiá pa por a diskutí esei ta e shofèr di bus si. No, Ku pero, tin ku pasa pero loke bou di pasa e ku viaduct. nan a kambia e e tekening. Nos no tin aseso pa sa ki ta pasando den e No, pero transición. awor aki si ta kere si ta na un manera hustu mester papia, mester amplia riba e asuntu ei pasobra Manera den rodo wè. hospital ta interes general i hospital Tin movida ku outo i tin movida ku hende ku ta na ku ta na pia. P'esei mi a bisa señora ku den e nos ta kombersá mester bin ku un restrukturashon den e bendement di outo ku kantidat di outo riba Kòrsou. Si bo no hasié nos tin un Mi ta di problema. akuerdo ku bo, si mi hasié, mi restrukturá, esei ta nifiká ku mas hende tin ku bai move na pia. Anto e hende No, ku pero tin bai no, move si na bo, pia pero, ei no, pero loke mi ta bay tin ku bisa, haña loke mi ta servisio. bisa ku mester bin 400 ruta riba kaya. Anto e rutanan no ta den mi Ora brasa, si, riba anto ora e i gobièrnu mi kuné, anto, pero ki ta pasa si bo bende e rutanan riba kaya, si no tiende, final hendenan e tur ku ta bin ta bay bèk, nan ta bay traha unda ku ta otro pasobra nan e ta deha pa nan sigui den trabou. Loke bo tin ku hasi, bo tin ku traha un struktura. Dia di Covid ami, nos tabata vital. Nos tabata un dje gruponan vital, bus, transporte públiko. Tur hende a plakat den Covid. Ken, ken nan duna nos ni danki den Covid. Pero bo mira, tur hende, nos a mira tur hende bira malu. Di CMC, di CMC, di ambulans, den tur e komponente bira malu. Den bus. Pero Lo nos a promé ku trae. nos sera, ban bèk riba e bus, a base di e reklamo ku tin bus, ku no tin bus, a No, mester nase. bai seka Cooper, no Sí, seka nos. ok. Tur hende komprondé, ora bo tin reklamo over ku bo no por haña un bus, e reklamonan mester bai Pasobra e seka kantidat di Minister bus ku ta riba Cooper. kaya no ta sufisiente pa. Pasobra señor Everett ta splika ku e kantidat di busnan ku tin ruta di gobièrnu no ta sufisiente. Awor a nase a base di e problematica, e polemica aki, a nase un otro struktura ku ta hendenan ku ta kore bus klandestino. Anto, ki bo por splika di esei? Wak, klandestino ta bini na momento ku no tin kontrol. Ku no tin kontrol pa nada, ta p'esei. No, laga nos kuminsá kaminda ta e rais ta asi. Ta bin no control pero nan ta mira un Buraku den e merkado. E suidadano ta para na Buraku ta, bòchi. bo, no E ta señora. para na. Señora, mi tin 64 aña, mi ke men, mi ta sinti ki na papia ku e kens. Mi ta hopi na tino loke mi ta No, papia. pero mi ta. Klandestino ta existí promé ku ami ku señora nase. Klandestino a existí ayera. Loke pasa, tin klandestino, pasobra enan ku ta kue kon na supermerkado, bay bene ka ku 15 el, nan ta klandestino. Pasobra ley ta bisa bo, artíkulo 12 di nos ley 19 92, artíkulo 51 ta bisa bo fuera bo ta kobra un hende kontra di pago, bo ta kontra di nos ley di transporte públiko, pasobra bo ta bira un transporte públiko. Ke men ami ta mia mi komishon bisa bo mi papia, ke men un hende mester mantené e regla, si nos no tin kontrol, Ki ta e sanshon pa un hende asina ku ta kobra kontra ley? Un hende ku ta kobra kontra lei, Kita su sanshon? un outoridat mester sanshon'é. No, pero bes, Sanshon'é un bia. la mayoria Wak, bes den e no, lei no. ta bisa si bo kue un pasahero kontra di e lei, anto bo ta mará na un kastigo òf un. Sí, loke bo, E ta. wak, eigenlijk, handhaven mester kontra lei. Polis mester sanshon'é, ken e but, e ta e but un bia, dos bia, tres bia nan ta konfiská e outo. Bo ta bai, e ta bai dilanti korte, e mester bai dilanti korte, pasobra e kos ta bai korte. Un hende no por haña but ke tur bai. Ke komete tres, tres infrakshon, e ta bai korte, korte ta deklará pasobra esei sosodé kaba. Pasobra mi tin amistad di dje, ku korte ta konfiská e e bus, ku ta outo e ta konfisk'é. Pero kiko ta pasa si bo ta yama un outoridat, pasobra bo yama un polis, bo bisa polis tende, ami tin problema ku hende ku e ku e ku e bia. Pero ku hende ta kore para na un bòchi bes, e ta falta rèspèt. Pasobra ilegal bo no ta bai kaba kuné. Pasobra por ta señora mester un bus, no tin bus, por ta señora disdi, ok, un meneer ta kobra tres sinkuenta, mi ta kere pa mi yega. Ke men mi ta kla, pasobra e koi nos no por kaba kuné ilegal ti. Pero for ora bo ta bin para na bòchi bus ta ku hende, mañana señora tambe bira bin un shofèr di bus un ehèmpel, Ke mester falta señor tambe respet, Pero ta no? pa sosode na bochi pero ta bin ku e hende. Sí, pero pasobra e ta bisa, nan a yega haña but tambe. Tin ku haña but. Pero lei ta bisa, ora bo haña but tres bia, di tres bia ta konfiská bo outo. Pasobra e hende mester bai korte. Awor, bo ta bisa, e hende bisa, no, pasobra mi no ta haña bus. No, bo no ta haña bus. Ki risiko bo ta kore den bus? Den vèni, bo no ta sigurá ku un aksidente. Di promé, bo no sa ken nan hende ta. Kiko? Anto, wak, si bo ta hasi un kos ku ta registrá, a lo mira bo sa bisa, ok, bo bisa, tende wak, ami tin problema ke kor ei. Un hende bisa despues di mitar di nuebe bo no ta bebe sufisiente, se, ey, bo ta, abo ta kore ku e bia? Si, mi ntende. Kon ta bo nòmber? Ami wak bo dokumentonan. Pero un hende Anto. sna, dor ke pon bebe sufisiente, por demandá shofèr di bùsnan? No, e por demandá shofèr di bùs, shofèr ta rabò. No, e chofer Tur den manera gobierno no ta gobierno den rutanan. Mi ta kaba explica señora hoy. Pero awor no. Gobierno tin 200 pico ruta. Pero awor e Ta gobierno bo tin un tema ta bo. Bo debe da un chofer ber. Mene awor aki bo kore bo kore fe meinte mi ta kore te anochi. Anto bo ta keda demanda mi wes ta bisa tene ke me echo e hende no ta hende. E no tin mag di haci nada anto. No, tur pareu, tur pareu un bo bin otro banda of No, punda. no señora no no bisa berdad pasobra mi chofer bes mi ta tin con cu ta realidad. Loke ku ta pasa ku gobièrnu tin kuater shen ruta, mi ta bis'é pa último biaha señora, gobièrnu tin 400 ruta, si gobièrnu tin 200 piku pa 50 ruta den su bou su brasa, bo no por kulpa e tiki shofèr bes ku tin. Laga nos ta nos ta humano si, señor, nos ta pensando inhumano. Bon, nos ta bai. Ami ta hopi stret ora mi ta papia. Wak, ami ta bai, nos ta, nos ta finalisá e programa awe ku pa nos ta ta hopi interesante ku e siguiente rekomendashon. Ami ta kere ku tur dos partido tin kosnan bon ta hasi i kosnan robes. Entre otro si gobièrnu tin tantu ruta asina wantá, e tin ku stipulá un maneho. Pero di otro banda, E shofèr di bùsnan ku ta duna servisio nan mester kuminsá traha organisá ku kalendario, orario. No por ta asina ku djesus or di mèrdia tur ta bai sosegá. No por ta asina ku seis or dje tardi tur ta bai sosegá pareu. Mester tin un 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 sistema ku ta ruler Ku mester yega na un akuerdo tal ta bai, tal no ta bai, pero mester keda visiblemente na e stashon di bus. Na otra banda ku un hende por yega mira. Bo sa kiko mei hende pará einan, anto no ta bin niun bus. Niun bus, niun bus. Señora. Dikon mi ta splika? Mi ta splik'é pasobra ta un investigashon propio ku Fundashon E Hende a hasi i nos a pasa den dje. Anto ta p'esei nos e kos a interesá nos, el a trigger nos, nos a bisa nos ta bai papia algu, esei ta nifiká nos a kue un maner hustu den sentido ku mi ta tende bo alegashonnan, anto pa bo tene na kuenta ku tin kos ku por drecha pa mihó. Entre otro mi no ta kere ku tur shofèr di bus mester bai kome dje su mèrdia. Bo ta para na bòrchi, nan ta pasa òf ta ha bòrchi nan ta pasa, Tin anto nan ta shofèr di bòlto bus, e bòrchi. tin shofèr di bus ku normal tin mucha skol, esei nan tene, tin hende tene pa años ta hasié, pasobra si no e muchanan no ta yega skol, pasobra nan ta un transporte eskolar esei a eksistí semper, nan ta hasié. Pero kiko ta pasa ku den tur ruta falta bus, tur ruta. Ami ta por ehemplo señora, mi ta miembro di komishon di bus chikí mediano, mi ta representá shofèr di bus den komishon di gobièrnu. Tur ruta falta bus. Ke men si bo tira falta riba e bus bo ta inhusto. Ami ta papia di koko mi sa, mi ta defendé shofèr di bus. Loke ta pasa, mi un hende ta yega awor aki. Dies 20 pa sei ocho, e ta bisa bo, el a yega 20 pa sei ocho no tin bus. Ami ta ku ami ta pasa, pasobra ami ta gusta hasi kos pa mi por tin bos pa mi papia. Mi ta yega pochi bus no trabaha, mi ta koriendo fo'i meinta dies ora meinta. Mi ta yega dies pa ocho, ta keda para einan, para einan. Señora, bon ke mi bisa señora, pasobra bo pasa den e kos ku bo ta den dje bo por papia. Dos hende den de bus ei, mi para diesinku minuut einan, si nan no kita mi kabes afó, no tin as den bará. Pasobra tin un kaminante bisa bo, Meneer, kero bo ta bai anto? Nan tene kuenta ku ta ku tin un hende ta bin dies pasá, òf nan tin un es ku bo tin ku ku bo tin ku yena pa bo bai. Ke men tin yen kos ku tin bia bo no ta e trabou, bo no ta komprondé. E hende ta pone preshon bisa bo, mi tambe ke yega mi kas. Pero ta mesco cu señora cu ami ta den bus, e ta biniendo, e ta bisa ma bin mi a bus. Pero en tene cuenta cu e dos hendenan drecha y brecha cu señora a pone presion riba e chofer pa e bay, pasobra nan tin dies minuut sinta. Anto ki ta pasa? Ami ta hende ca para na bochi bus e nochi pa mi mustra hende. 25 minuut sin pasero. Dies pe ocho ora. Mi ta dia, mi ta hende cu a yega core den siman mitad di dies. Pero mi ta kere bo pasobra si e No, pasobra hende, pasobra hende nan ta reclama No, mi no ta di semper. akuerdo ku bo. E struktura ta ku mi no ta kore e risiko mas di bai despues di tal ora pasobra no tin bus. No, no tin bus. Bo no ta bai, bo no ta bai para einan, bo ta regla bo asuntu un manera of otro pa bo yega bo kas. Tin ora bo ta haña bus. Manera mi por bisa tin shofèr di bus ku ta koriendo awor aki. Despues di ocho ora e bata gana. Anto e sofer aki e ta kore, e ta baha hende tur kaminda nan ta bai. Sofer di bus, bo ta siente. Pero ki ta pasa ku A yega por ta ora bo ora yega entey, el a bai. A yega ora ku nos mester no defende kos ku no ta bon mas, anto purba moda di profeshonalisá e kosnan. No, señora, Nos ta a yega te akinan, Ok. a nos ta gradisí meneer Everett, Mi, tabata mi, un bon mi, mi programa. tin mag di bisa algu si, Sí. prome mi kaba. Mi señora ta laga mi sinti den señora su formanan ku señora ta un tentadó di bus. Anto e kos ta ora bo ta tentadó di bus bo por sinti ku bo ta víktima meskos ku e meneer mi dilanti pero kiko ta pasa ora bo no sa kiko tin den e trabou bo por bisa no tin bus. Anto e koi tambe ta un kos ku hopi bia ku ora bo no ta den e trabou bo ta sinti Meskos nan ta bisa bo, bo ke kome wei pero bo no sa kon e kaliente ta sinti. Ora hende ku ta den trabou e ta sa kiko ta pasando. Anto mi ta haña hopi yammer ku ora e diskushon ta ku e hende ku ta den e situashon ta e ta bisa no e ta mira e bril manera e ta mira e e otro banda e no ta mir'é. No, Anto hopi bia no, mi ta nos haña ta ku nos esei ta ta forma finalisá mi e e ta sona programa. mi mira un tiki inhusto. No. Anto pasobra ami no t'ei pa defendé shofer, mi t'ei pa un karta abrí. Anto mi ta gusta e karta abrí di ambos banda. E esei ta hopi importante ku den futuro ku ku ora ku gobièrnu ta papia di restrukturá, mi ta kere gobièrnu mester restrukturá e kos ku ku tur hende. Pasobra ku ku loke ku Cooper ke hasi señora e ta bira pio ku Fundashon Kas Popular. Bon, laga mi splika asina, nos ta terminá e programa. Mi ta spera ku tur hende ku a hiba e reklamo a haña masha informashon awenochi. Nos no ta un usuario di bus, pero ora nos a pasa na dos okashon i skucha i tende loke e pueblo ta grita i sklama, nos haña ta nesesario pa trese e programa aki pa asina bosnan por saka propio konklushon. I nos ta kere ku nos ta hasi un bon sugerensia ku hendenan mester traha a base di un agenda, un schedule. Tur hende no por stòp pareu. Tur hende no por stòp pareu na nun trabou. Trabou, si trabou tin ku sigui, mester tin un hende ku ta sigui. Nos ta yama tur hende bonochi, un anochi placentero i otro siman nos lo ta ei bèk. Si tin kalke pregunta adishonal ku ke wòrdu hasi, tur hende sa nos number di telefòn, nos WhatsApp, bosan por sigui hasi nan via di e WhatsApp. Si ta kos ku nos por kontestá, nos ta kontestá. Felis anochi, te otro siman ku Dios ke, i danki pa sintonia. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E.